Prošetaj se planinama, oj djevojko Milijana, prošetaj se livadama. Malo se, selo viđelo. U selu kolo igralo. Linđo! 150 godina je Linđo, a sve drugo je bilo kolo. Da je Linđo zapravo nastavak nekog starog kola je činjenica da je on i u šestosminskom, dakle u mjeri. Ta šestosminska mjera je zapravo prastaro kolo, šetanje. I to je ono što se u Dinari plesalo kao kolo ili kao poskočni dio. Dakle, mjera je bila takova da su to bile zapravo 2/4, 2/8 i nije to moglo biti drugačije.
Rački megdane. Neka svati na Rašku dođoše, a bajsa vaše Reneta pita, moj zete se Renetovi, Đuko su svati od koje kraji, ne ovaki je.